mơi kiăng dah đĭ hăng tơlơi ruă ruê, yua dah hăng tơlơi lŏm găn hăng tơlơi đaŏ, yua dah rơnŭk ta anai lĕ abih bang ruă ruê hăng tơlơi đaŏ. Laih lu mơnuih thâo đaŏ lŏn ala anai, ăt lu mơnuih mơ̆ rơbat pơlŏm hĭ kơ tơlơi phiăn hăng tơlơi juăt Ơi Adai hmâo brơi laih. Yua anŭn tơlơi anai kâo kiăng klah čun biă, hră Galati črăn 3, lan 21 truh lan 23 mơ̆. 22, 23. Yua anŭn tơlơi kâo ruă ruê anai lĕ, kâo kiaŏ tui tơlơi pơhiăp Ơi Adai anai lĕ, ƀu djơ̆ ñu pơblang sa gah kơ bơngăt ôh. Pơhiăp Ơi Adai anai ñu pơblang wơ̆t mơ̆ng asar lĕ truh pơ bơngăt. Anŭn pơhiăp Ơi Adai anai lĕ mơsĕ hăng thŏng gah dua gah mơta. Yua anŭn tơlơi anai kâo brơi tơ ih thâo ƀuh klă wơ̆t kâo dra hăng tơlơi thâo. Yua anŭn anai ñu lĕ anai jơlan 21 anai ta ƀuh. Tui anŭn ñu lĕ tơlơi juăt pơdơ̆ng hăng tơlơi khul tơlơi Ơi Adai ƀuăn mơ̆. Hơ̆, ƀu hmâo ôh, yua kơ tơdah tơlơi juăt ñu lĕ hmâo pha brơi laih dưi brơi tơlơi hơdip. Anŭn anai mơnuih ta hơdip lŏn ala tơdah ta ƀu hmâo ôh tơlơi juăt, ta ƀu dưi hơdip sa mơta tơlơi kơ ôh. Yua anŭn ră anai ta tui duah, ta yua hăng tơlơi đaŏ, mơ̆ng yua tơlơi đaŏ ñu khŏm hmâo tơlơi juăt. Hơget tơlơi juăt, tơlơi juăt thâo kiă kriê, tơlơi juăt thâo kơ luă gŭ, tơlơi juăt lĕ ñu hmâo phung găp. Yua hăng tơlơi juăt. Anŭn tơdah sa boh čar, ñu ƀu hmâo tơlơi phiăn ôh, ƀu hmâo tơlơi juăt ôh. Sĭt nik ñu ƀu thâo wai čar, pô wai lăng kơ ană ƀôn sang ñu pô. Wơ̆t kơ sang anŏ ta rơkơi mơ̆n. Yua anŭn tơlơi anai hrăm kơ abih bang kơ mơnuih ƀơi ta thâo klă. Kơ met wa ană tring. Anŭn ñu lĕ tui anŭn, tơlơi tơpă či rai mơ̆ng tơlơi juăt. Tơlơi tơpă ih tui git hăng tơlơi juăt. Ngă djơ̆ hăng tơlơi juăt. Tơdah tơlơi ta ƀu hmâo ôh tơlơi tơpă, jing tơlơi juăt ñu ƀu thâo djơ̆ ôh. Yua anŭn lu mơnuih anai lĕ hơdip lŏn ala lĕ ñu plăm ƀlŏr mă. Yua ñu lĕ tơlơi đaŏ mơ̆ng anai djơ̆. Tơlơi juăt mơ̆ng anai djơ̆, ñu lĕ kơkuh kơ rup trah đa. Tơlơi juăt mơ̆ng anai hmâo sang jơnum prŏng ñu lĕ. Samơ̆ rơbat mơ̆ng anai djơ̆ mơ̆. Ñu phara ñu ƀu djơ̆ tui pơhiăp Ơi Adai ñu kiăng ôh. Đa ñu lĕ ngă pơ sang jơnum, ñu yua kiăng kơ ƀơ̆ng prăk đôč. Đa ñu ngă yua kiăng tơpul lu, ñu nao tơpul lu lĕ kiăng hăng pô hmâo gum gôp arăng djru bruă ñu đôč. Djơ̆ mơ̆ hăng tơlơi juăt pơhiăp Ơi Adai. Yua anŭn tơlơi anai kâo tlaih čun ruă ruê kơ abih bang met wa ta thâo hăng tơlơi hră anai lĕ abih bang ta găn sơsel kơ tơlơi anai. Lu ƀing tơpul đaŏ. Pơhiăp Ơi Adai anai mơsĕ ih sa čô mơnuih ih kơna ñă ñăm, Yuan gah Dak Lak ngă thơ ñu lĕ. Đa ñu brah mơ̆ng hlung, đa lĕ ñu brah mơ̆ng rŏng, đa ñu či brah mơ̆ng tơkai ñu hlâo. Samơ̆ abih bang ñu kơna ñăm sel, tui hluai ñu mơkra. Tui hluai hăng pô pơblang. Yua anŭn tơlơi anai ñu lĕ, jơlan 22 anai, samơ̆ hră Ơi Adai pơhiăp hmâo laĭ, abih bang tơlơi leng kơ dŏ krư̆ gah yŭ tơlơi dưi kơ tơlơi soh. Ih ƀuh yơh. Ră anai mơnuih ƀơi lŏn ala anai pơdăp hĭ abih bang hăng tơlơi gêh găl. Pơdăp hĭ abih bang hăng tơlơi djơ̆. Ñu krư̆ hĭ lĕ hăng tơlơi djơ̆. Ñu nao hăng tơlơi rơkiao, tơlơi phiăn, ƀu djơ̆ hăng tơlơi juăt ôh. Yua anŭn anai tơlơi anai, ta ƀuh kơ met wa. Anŭn yơh ta thâo kơ abih bang kơ tơlơi ră anai ta ƀuh. Ñu lĕ kiăng kơ mơ̆ng tơlơi đaŏ kơ Yêsu Krist, Ơi Adai pha brơi tơlơi ƀuăn kơ ƀing đaŏ. Hlâo kơ tơlơi đaŏ truh, ƀing ta dŏ gah yŭ tơlơi juăt krư̆ laih anŭn wai lăng. Đưm đă ră hlâo ơi yă ơi adon ta, ta dŏ kơ yŭ hăng tơlơi soh sat, ta ƀu thâo krăn ƀu ngă djơ̆ hăng tơlơi phiăn ôh. Anŭn yơh. Laih dơ̆ng ñu lĕ, tơl truh hrơi tơlơi đaŏ hmâo pơrơđah rai. Tui anŭn, tơlơi juăt jing kar hăng pô pơtô wai lăng atăt ba ƀing ta tơl Krist truh, kiăng kơ ƀing ta dưi hmâo tơlơi yap tơpă mơ̆ng tơlơi đaŏ. Anŭn lu mơnuih ră anai tơlơi đaŏ met wa. Ƀu hmâo ƀiă mă lăn anai. Čô Ơi Adai, čô Ơi Adai, abih bang mơnuih đaŏ Ơi Adai. Samơ̆ anai ta kơñăm mơ̆ng anai lĕ. Pô pơhiăp anai lĕ ñu kiăng pơgang brơi pơdah, brơi kơ ta ƀuh klă. Lu mơnuih pơdăp hĭ hăng tơlơi tơpă. Lu mơnuih lui hĭ hăng tơlơi hiam, Ơi Adai ñu brơi laih. Ƀu ngă tui ôh. Anŭn ñu lĕ, kiăng tui pơhiăp Yuan ñu pơhiăp ñu ƀuh yơh. Ñu lĕ, nói thật ăn cháo, nói láo có ăn cơm ƀuh yơh. Ñu lui hĭ anŭn tơlơi tơpă ñu. Ñu hiăp tơlơi ƀlŏr kah kiăng hmâo tơlơi hơdip. Ñu hiăp tơlơi ƀlŏr kah hmâo tơlơi sai huă ñu ƀơ̆ng ñu lĕ. Tơdah ta hiăp tơpă anŭn tăm ñu ta djai yơh. Hlơi brơi ta mơ̆ng mơnơ̆ng kơnơ̆ng mơnă. Anŭn pơhiăp Ơi Adai anŭn ñu lĕ ñu pơtă. Rĭm čô ta ta thâo. Ta pơdăp hĭ kơ tơlơi tơpă. Ƀu ngă ôh. Đa lĕ ƀuh kâo anai đaŏ Ơi Adai anai čang čê anai kâo ngă mơ̆ng anai ta mơ̆ kâo anai. Ki kơdih Ơi Adai rai kâo kơdah mơ̆ kâo ngă hiam mơ̆. Tơlơi anŭn ñu ƀu čang Ơi Adai. Wơ̆t kơ bruă hăng tơlơi lŏn ala, wơ̆t hăng tơlơi hơdip kơ ta, ră anai ta ƀuh. Anŭn jơlan 23 ta thâo klă ñu lĕ. Hlâo kơ tơlơi đaŏ, truh ƀing ta dŏ gah yŭ tơlơi juăt krư̆ laih. Anŭn wai lăng. Ta thâo tơlơi đaŏ hlâo laih, truh hlâo laih. Samơ̆ ta dŏ yua hăng tơlơi gŏm pơdăp hĭ abih bang kơ bruă kơ tơlơi. Yua anŭn kâo kiăng pơdah đĭ hăng tơlơi ruă ruê met wa ană tring ah, kơ tơlơi pơhiăp, kơ tơlơi đaŏ kơ bruă ngă. Anŭn đơđa lĕ kâo đaŏ kơ Ơi Adai đôč kâo. Đơđa lĕ kâo tơgơ̆n rơngai, kâo pơdah mă kơ bruă kâo ngă. Arăng čăm ƀing kâo, arăng mă lŏn ala kâo pơdah mă. Rơngai ta pơdah anai arăng pơdjai anŭn yơh. Arăng mă ngă sat ta. Ih ƀuh yơh ñu lĕ. Samơ̆ ta pơmĭn lăng tơlơi anai tơ rơngai laih. Tơ Ơi Adai ñu trŭn laih. Tơ ih abih tơlơi hơdip ih hmâo dŏ pơdah tơ̆ng mơ̆. Pơ čang čê ih dŏ ñu arăng pral. Ih dŏ hmâo pran jua ih ƀu pơdah ôh. Samơ̆ tơ ih ruă duăm, tơ ih čơtĕ pran yơh, ih lĕ ơ Ơi Adai ah. Kâo pơdah, kơ̆n kâo pơdah bruă kâo ƀơi bĕ. Ih mă tơlơi hơdip hmâo mơ̆ ih dŏ hiăp. Ƀu hmâo dŏ ta. Yua anŭn tơlơi đaŏ. Ih khŏm pơdah kơ bruă ngă hăng tơlơi gêh gal tơlơi phiăn. Tơlơi phiăn yơh, ñu ba hăng tơlơi khăp. Tơlơi phiăn yơh, ñu ba hăng tơlơi hmâo tơlơi tơpă. Tơlơi phiăn yơh, ñu hmâo tơlơi luă gŭ. Met wa, brơi ih ƀuh klă tơlơi anai. Yua anŭn wơ̆t kâo pô lu lu mơnuih hơdip lŏn ala anai, wơ̆t jring jre đe pơhnar, wơ̆t Yuan mơnuih lŏn ala anai lu pơmă đaŏ kơ Ơi Adai. Ƀu hmâo ƀiă mơnuih. Yua anŭn lu arăng mưč kơ kâo, ñu lĕ Ama Lư hmâo đaŏ ôh ñu, ñu lĕ. Gih tui kơ Ama Lư ñu lĕ. Ñu lĕ dah ñu đaŏ ƀuh ñu rai pơ mơi. Ñu hiăp čruk lan lĕ ayŏng adơi. Tơlơi anŭn cộng sản. Ƀu djơ̆ mơi nao pơ ñu anŭn ôh hmâo Ơi Adai. Ƀu djơ̆ mơi dŏ cộng sản đơi ôh mơ̆ hmâo Ơi Adai. Ơi Adai ñu dŏ rĭm čô kơ mơnuih. Arăng lăng yua tơlơi ƀu djơ̆ yơh mơi ƀu nao ôh. Yua mơi lăng ƀu djơ̆ ƀu găl ôh mơi ƀu thâo mŭt tăm tơ ñu ôh. Yua hơget lĕ, dah kâo lĕ ñu lĕ dŏ bơnai dua, dŏ bơnai tlâo, dah kâo lĕ ƀơ̆ng ngăn arăng. Dah kâo lĕ ñu ruai kôt arăng lĕ ta lĕ ñu, ñu lĕ ta lĕ mă tơlơi soh ñu, ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Ñu lĕ mơi dah mơi soh Ơi Adai phat kơđi mơi. Yua tơ anŭn tơlơi hơdip kơ ană mơnuih kơ ta ƀơi lŏn ala anai lĕ. Mơnuih dang mơnuih. Tơlơi hơdip ƀơi lŏn ala anai lĕ, ih lĕ gơ̆n ih, Ơi Adai phat kơđi ih. Gơ̆n ta djai ƀơi. Mơ̆ng anŭn pơčang ta. Anŭn ră anai ta pơkring, ta pơhrăm dăng ta. Pô lăng ƀu kiăng lĕ kơ ta, arăng lăng ta ƀu djơ̆ ôh, yua anŭn arăng weh đuaĭ. Ta pơkra mă drơi jăn ta pran jua ta pô. Amăng Thái Lan hmâo dua bit. Ñu mưč kơ kâo. Ñu lĕ Ama Lư hyu mă ruă ruê anai ñu hmâo tơlơi soh. Ñu hmâo tơlơi đaŏ ôh ñu. Yua anŭn hyu mă tơlơi soh arăng ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Tơlơi anŭn hơdră mơ̆ng pă ruai, hơdră anŭn hơdră yang sat. Hơdră anŭn hơdră kơnuk kơna cộng sản áp đặt kơ ñu. Ñu lĕ ta đaŏ ta ƀu dưi ngă bruă đĭ čar ôh ñu lĕ ta thâo đaŏ Ơi Adai đôč wĕ ñu lĕ. Pơ ta thâo đaŏ Ơi Adai anŭn kơ ih đuaĭ čar arăng lĕ. Pơ ih đaŏ Ơi Adai anŭn kơ ih kiăng ngă hma lĕ dah. Pơ ih đaŏ Ơi Adai anŭn kơ ih kiăng hmâo mơ̆ng anai lĕ. Ih sa đaŏ Ơi Adai yơh. Ih anăm nao ngă hmua ôh. Ih anăm nao arăng mă lŏn ala ih anăm rơkâo glaĭ ôh. Anŭn yơh. Pơ ih lĕ ƀu djơ̆ ngă bruă đĭ čar ôh. Arăng mă sang ih, ih ur, ih arăng yap ih mă đĭ čar laih. Dah ih đaŏ nao pơ Mi, nao pơ Prăng, ih đuaĭ čar dih, đuaĭ čar. Khă dah ih lĕ mơ̆ng sang ih ƀu djơ̆ ih sa tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ pơ Việt Nam dih hmâo lu laih kơnuk kơna Yuan klin ñu brơi laih ih. Sang jơnum djăp anih. Hră amăng čơ ñu sĭ, sĭ mơ̆, ih ƀuh yơh. Ƀing Yuan ngă anŭn. Yua hơget lĕ ih đuaĭ čar arăng lĕ. Anŭn met wa, kâo pap ñe kâo ruă ruê anŭn lĕ. Tar ƀar brơi ta thâo mưn, ƀuh klă. Tơlơi đaŏ, ta khŏm nao hăng tơlơi gum gôp. Tơlơi đaŏ, ta khŏm nao hăng tơlơi tơpă. Tơlơi đaŏ, ta anăm pơkă pô. Tơlơi đaŏ anai yơh biă, tơlơi ta gum gôp. Tơlơi đaŏ anai ta hmâo lŏn čar kơ ta pô. Ta yua tơlơi đaŏ sĕ. Anŭn ayŏng adơi ah, abih bang tơlơi kâo ruai tơ̆ng glôm anai. Ƀing ih lăng glaĭ, abih bang wơ̆t kâo pô. ta anăm rơbat ôh hăng tơlơi čruk lan, anăm brơi ôh tơlơi soh sat ñu git gai kơ ta pô. Ta mă tơlơi hiam ta nao ƀơi anăp Ơi Adai. Ƀơi anăp kơ ană mơnuih lĕ truh ƀơi anăp Ơi Adai. Ơi Adai ta thâo ƀuh ñu ôh, tơ ta abih tơlơi hơdip anai ta ƀuh Ơi Adai. Čang čê ta mơnuih ră anai, mơnuih tang mơnuih, pơhrăm mơnuih ta, ta tang ta mơ̆ ruă ruai kơ ta pô. Tah kâo ƀu djơ̆ ta ƀuh, ta lĕ, pơră anai kah kal anai lĕ ƀơi anăp. Ta pơhrăm bĭt. Anai hmâo ruai kôt pơdih, ruai kôt pơnai, lĕ truh pơdih pô anai anŭn tơlơi anŭn jing sơrơi dơi. Tơ abih tơlơi hơdip, ta hlơi pô hlơi phat. Yua dah rĭm čô ană mơnuih ta gih kơdih anai lĕ. Ƀing đaŏ Ơi Adai ñu phat kơđi hlâo. Yua dah ƀing mơnuih lŏn ala ñu hmâo đaŏ Ơi Adai hmâo phat kơđi ñu ôh. Pơ ƀing đaŏ. Ƀing đaŏ ñu thâo tơlơi phiăn, ñu thâo pluh mơta tơlơi juăt, ñu thâo hmâo dram gơnam hưp ham, ñu thâo abih bang. Yua anŭn Ơi Adai ñu trŭn, ñu phat kơđi ƀing mơnuih đaŏ hlâo. Ƀu djơ̆ ñu phat kơđi ƀing lŏn ala, lŏn ala kơt ñu, ñu hmâo phat kơđi. Lŏn ala ñu kơnơ̆ng ñu jơlan ñu hmâo laih. Bruă lŏn ala ƀu thâo, ƀu thâo krăn Ơi Adai. Ơi Adai ñu brơi ñu rơbat jơlan ñu hmâo laih. Pơ ƀing đaŏ thâo hluh kơ Ơi Adai. Hlâo či mŭt pơ lăm, Ơi Adai ñu yap. Ơi Adai ñu tia, Ơi Adai ñu muh, Ơi Adai ñu lăng kơ bruă ngă tơlơi hơdip ta čang čê gah sat. Anŭn brơi ih thâo anai mĕt wa. Ană tring ah. Anŭn tar ƀar anih ta ƀa kua brơi ta ƀuh mưn thâo pơklă lăng pơpơñen kơ tơlơi hơdip lŏn ala anai. Ta anăm mưč, anăm hil, anăm kah phung. Anŭn ră anai kâo hmâo lĕ lu wơ̆t anai. Ră anai mơi pơkơdơ̆ng hăng phung roh Yuan klin mơi pơkơdơ̆ng mơ̆. Lĕ mơ̆. Pơ ană tring ƀôn sang ană kuar ta, ta pơkơdơ̆ng mơ̆. Pơkơdơ̆ng lĕ, ƀu djơ̆ pơkơdơ̆ng ta kiăng ƀuh kơ ñu, ta pơkơdơ̆ng lĕ. Ta pơhiăp ñu kiăng ñu thâo mưn, kiăng ñu thâo ƀuh klă kơ tơlơi anai. Anŭn mơ̆ng anai kâo bơni ayŏng adơi, abih bang kơ̆t kâo hiăp ka pơtŭm klŭm ôh, abih bang ta hrăm bĭt lĕ ih tơña kơ lĕ, anŭn kâo či lĕ kơ lĕ tui kâo ƀuh, lĕ tui kâo thâo, lĕ đaŏ ta kar kaĭ, ta ƀu hmâo pô hlơi, rơgao kơ pô hlơi, ta lĕ, kâo yơh ten, kâo thâo Ơi Adai, kâo yơh ƀuh Ơi Adai, hiư̆m ta rai mơ̆ng dih laih hă? Ta mưn ta lĕ, ta dah ta đaŏ ta lĕ. Ih ƀu hmâo soh mơ̆ng tơlơi hiăp, ih soh mơ̆ng tơlơi mĭn. Ƀu hmâo tŭ tơlơi piu. Ta hmâo soh tơlơi piu ta mă, samơ̆ ih soh tơlơi piu ta. Soh mơ̆. Yua dah abih bang mơnuih lŏn ala soh soh sel, ƀu hmâo pô hlơi ôh hăn hă. Hiam klă Yuan pia ñu hăn hao. Kơnơ̆ng hăng tơlơi khăp pap Ơi Adai. Kơnơ̆ng hăng hơdră, hăng tơlơi nao, hăng tơlơi luă gŭ, hăng ŭn tu, hăng tơlơi gum gôp, hăng tơlơi geh gal tơlơi phiăn Ơi Adai ñu brơi. Tơlơi anŭn sơhiam abih bang. Bơni kơ abih bang ayŏng adơi khăp.